Sakantinan good morning. Ia nambegipa somaiko man·anina Isolko mitela. Aro na·simang sakantikoba mitela. An·chingni olakkianio, aro indake an·chingni ring·mitelanio, Isolni dilani an·ching sakantina ong·china, an·ching Isolko mitelan baksa, uni rasongna an·ching uko mitele Isolo bi·chengna. Hai bi·na. Nambegipa somaina, nitogipa pringna, chinga nang·ko mitela, nang·ni ka·saanio ia biapo ong·taina gita chinga cholko man·enganina. Chinga nang·na rasong on·a, aro nang·ko olakkia, aro indaken chinga nang·ko chuata. Gitel, chinga ia a·gilsako janggi tangengon, ia sal somairango dingtangmancha ia bilsini a·bachengaonin da·alona kingking, chinga indakgipa neng·nikgipa sal somairangko chagrongengoba, chingna nang·ni ka·saaniara dingtangja, aro salantio namarangko patie chingko na·an pangnan dilenga. Iarang nang·ni chingna suake ka·saanigimin ong·a ine chinga ia somaio ku·rachakenga. Gitel, ia olakkianio nang·ni kattarangko knaanio, chinga sakantina Gisik Rongtalgipani bilko on·bo, jedakode nang·ni kattarangko chinga ka·tongo chipe ra·na aro uarang gita janggi tangna gita man·gen, na·a chingko dilchina. Nang·ni nokkol pamongko chinga nang·na pakwata. Nang·ni kattarangko agananio na·a uko bilake jakkalchina, knatimsoenggipa sakantina patianiko on·china. Namgipa somaina, tom·bagipa sakantina, knatimsoenggipa sakantina mitele Kristo Gitelni bimungo bi·a. Amen. Andakao an·ching susime chi ring·mitelanirangko dakanggen, aro uni ja·mano joljol pamong Isolni kattarangko agananggen. Good morning. Nisenggipa sakantinan tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo salamko an·chengna gatchabea. Dake da·alo an·ching Smyrna mondolina Gitel Jisu Kristoni on·atgipa message-ni gimin chanchirimaniko dakanggen. Anga joljol poraianiko dakna gita namnikenga. Parape·a odhai 2, pod 8-oni 11. Parape·a odhai 2, pod 8-oni 11. Iano indine agana, aro Smyrnao donggipa mondolini sa·grena sebo. skanggipa aro bon·kamgipa, sigipa ong·achim aro tangpilgipa iarangko agana. Nang·ni dukko aro nang·ni kangal ong·ako, indiba na·a man·e cha·gipa ong·a. Aro Jihudi ong·gija Saitanni gilja nok ong·e, an·tangtangko Jihudi ong·a ine kal·stapgiparangko anga uia. Nang·ni chakchikanina kenabe, nibo na·simangni mitamko diabol patako galnasia. Na·simang dakmajoako man·china, aro na·simang sal 10-na duk man·gen. Na·a siaona kingking bebe ong·e dongbo. Aro anga nang·na janggini mukutko on·gen. Nachikol gnanggipa mondolirangna Gisikni aganako knachina amgipa changgni siani saknako man·jawa. Ia kattarangko poraianichi, an·ching sakantina Isolni patiani ong·china, an·ching skanggipa Isolo bi·e ra·chengna. O salgio donggipa chingni Apa, ia somaini bakna chinga nang·ko mitela, andake somaini bako chinga nang·ko olakkion Gitel, chinga nang·ni kattarangna nisengsoe dongenga Gitel. Nang·ni kattarangko chingna aganbo, parape·bo Gitel, aro nang·ni patianiko ching sakantina on·kuchina ine, tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·a. Amen. Smyrna mondoli ian ge·sa nitobegipa, gitchambegipa Greek songjinma ong·a. Aro ian Ephesus songjinmaoni 35-mang mile chel·ao donggipa songjinma ge·sa ong·a. Uanike ia songjinmao donggipa Kristianrang Jihudi manderangni jakchi kal·stekaniko man·e aro sason ka·giparangni bang·a sinsitaniko man·e duko janggi tanggipa ong·a. Andake uamangni duko janggi tangengmitingo Gitel Jisu Kristo uamangna ia Parapee odhai 2 pod 8-oni 11-ona janapgipin kattarangko uamangna on·ataha. Nike re·anggipa antio chanchianio an·ching Ephesus mondoli jean ka·sagrigipa mondoli ong·achim, uamangna Gitel Jisu Kristo an·tangko mondolini nokgipa, bil gnanggipa aro mondoliko salantio nirokgipa ine parakaha. Uanike da·alo ia Smyrna mondolina Gitel Jisu Kristo an·tangko indine parakatskaenga. Skanggipa aro bon·kamgipa, sigipa ong·achim aro tangpilgipa iarangko agana. Ino minggniko an·ching nikatna gita man·gen. Skanggipa aro bon·kamgipa ine Gitel Jisu Kristo an·tangko aganaha. Aro iako aganengon an·tangni jringjrotna dongkamani gimin bia aganaha. Angan jringjrotna dongkamgipa Gitel ong·a. Gnigipao sigipa ong·achim aro tangpilgipa ine ua an·tangko aganataha. Aro iako aganatanio bia Smyrna mondolina aganatenga. Anga so·otako man·aha, siaha, indiba anga sianiko cheaha, chakatpilaha, aro anga tangkamgipa Gitel ong·a ine manide ua Smyrna mondolina aganataha. Unigimin, Smyrna mondolina Gitel Jisu Kristoni an·tangko parape·anide, angan jringjrotna dongkamgipa Gitel, aro angan sianiko chegipa Gitel ong·a. Pilakkon uigipa, jringjrotna dongkamgipa, sianiko chegipa, duk saknaaniko cha·tote uie ma·sie nikgipa ong·en manide, Gitel Jisu Kristo ia duko ga·akenggipa Smyrna mondolina didianiko on·en manide ia chitiko seataha. Unigimin an·ching mai didianirangko Gitel Jisu Kristo uamangna on·atahachim an·ching joljol nianiko dakanggen. Skanggipao Gitel Jisu Kristo uamangna aganataha. Na·simang a·gilsakni gamjin gita kangalgiparang ong·a. Indiba gisikni gita na·simang man·e cha·gipa ong·a. Verse 9-ko poraiode an·ching nika. Aro nike Jakob odhai 2 pod 5-o an·chingna agana. Knabo angni ka·sara jong adarang. Isol a·gilsako kangalgiparangko bebe ra·ao man·e cha·gipa aro an·tangna ka·sagiparangna ku·rachakgimin songnokko man·rikgipa ong·china sejahama. Uandake Mati odhai 6 pod 24-ba an·chingna agana. Pilakba gitel sakgnini nokkol ong·na gita amja. Maina ua saksako bere sakgipinna ka·sagen, ba saksako nangrime sakgipinko chonnikgen. Na·simang Isolni aro gamni nokkol ong·na amja. Inen manide Gitel Jisu Kristo agana. Smyrna mondoli, uamangni priority-ko mamung dakeba gimaatjaha. Uamang Isolna ka·saaniko skanggipa donaha. Isolko uamangni janggi tanganio skanggipa uamang done janggi tangaha. Gitel Jisu Kristoko janggi tangao chong·motgipa Gitel ine bebe ra·anio aro una ka·aksianio dimbilgija uamang janggi tangaha. Uni gimin uamangni janggi tanganio uamang a·gilsakni gita kangal ong·genchim ong·oba, Gitel Jisu Kristo uamangko gisikni gita man·e cha·giparang ong·a ine manide aganataha. Uamangni indaka janggi tanganina Gitel Jisu Kristo katchaha aro uamangko mittel baksa didia gnang uamangko aganataha. na·simang gisikni gita man·e cha·gipa ong·a. Andake uamang skimgipa janggi tanganio janggi tangengon, a·gilsakni gita kangal ong·e janggi tangengon, duknirangko man·engon, indakgipa katta, nambegipa kattako Gitel Jisu Kristoniko man·soon, uamangna baditang katchaani aro didiani ong·enggen. Katchaani aro didiani ong·enggen. Da·alo an·ching an·chingni mondolikoba niplate nina. Da·alo an·chingni mondoliko niate apsan dake Gitel Jisu Kristo an·chingna da·alo katchaanio aganatna gita man·genma? Na·simang gisikni gita man·e cha·gipa ong·a. Ma duk ong·anio an·chingna agangenma? Na·simang a·gilsaknirangna mikpakma nigipa ong·a. Na·simang a·gilsaknirangna mikpakma nigipa ong·a. Badiako da·alo an·chingnara Gitel Jisu Kristora an·chingni mondolina agangenchim ong·ode agangenchim. Uandake gnigipa didianiko an·ching niangskana. Gnigipa didianio Gitel Jisu Kristo uamangna agana, na·simang duk chakako, na·simangni duk chakako, Jihudi manderangni na·simangko kal·stapanirangko anga namen uia. Aro uandake re·baenggipa salrango na·simang bang·bata, rakbata salrangko na·simang chagronggen. Aro saobade na·simang patako donako man·gen. Saobade na·simang so·otako man·gen. Aro ian diaboloni dakmajoani ong·a. Indiba na·simang kenabe aro bebeo dongbo, Gitel Jisu Kristo uamangna aganataha. Gitel Jisu Kristoni indaka didianiko ia namjabegipa somoio man·aniara uamangna baditang ka·donganiko on·enggen, ka·dimeaniko on·enggen. Maina Gitel Jisu Kristo an·tangba uamangni re·enggipa ramako re·angaha, duk chakaniko man·aha, neng·skimaniko janggi tangaha, so·otako man·aha. Indiba ua siako chen manide chakatpil·aha. Uni gimin ia chegipa, sianiko chegipa Gitel Jisu Kristoni indaka kattako knaon badita ka·dimeaniko, ka·donganiko uamangni janggi tanganio man·enggen. Ia rakbegipa ramako re·anio chinga saksan ong·ja. Ia rakbegipa ramako re·anio ching baksa Gitel Jisu Kristo donga. Gitel Jisu Kristo chingni obostako uia, chingni obostako ma·sia, aro ua chingko pangnaba watgalja, maina ua chingna jringjrotna ka·saa. Baditan uamang ka·dimeaniko, ka·donganiko man·enggen. Aro ian an·ching sakantinaba kakket ong·a. An·chingni janggi tanganiko Gitel Jisu Kristo name chon·en uia. Maidakgipa gadango janggi tangenga, maidakgipa obostako an·ching re·enga, pilakkon uia. Aro Gitel Jisu Kristo an·chingna ka·saa, aro an·chingko pangnaba watgalja. Maina ua uni kattarangko an·chingna ku·rachakaniko on·a. Na·simang baksa anga pangnan gnang. Na·simang baksa anga pangnan gnang. Ia ku·rachakani an·ching sakantinan ong·a. Uni gimin ia ku·rachakani an·ching ka·donge janggi tangna gita man·a. Gittamgipa uamangna didianiko Gitel Jisu Kristo on·angaha. Nang·ni chakchiknina kenabe. Nang·ni chakchiknina kenabe. Maina ia manderang na·simangko kal·stapna gita man·a. Be·en gitasa na·simangko nisina gita man·aigen, so·otna gita man·aigen. Indiba patako galna gita man·aigen. So·otna gita man·aigen, indiba na·simangni janggikode mamung dakeba ia manderang nisiatna gita man·jawa. Aro jemangan ango bebe ra·a uamangara mai agana, verse 11-o agana, amgipa changgni siani sakgnako man·jawa. Amgipa changgni siani sakgnako man·jawa. Ian Gitel Jisu Kristo bebe ra·gipa sakantina kakket ong·a. Maina Gitel Jisu Kristo Johan odhai 11 pod 25 an·chingna agana. Angan chakatpila aro janggi, ango bebe ra·gipa sioba tanggen. Ango bebe ra·gipa sioba tanggen. An·chingni janggi tanganio neng·skimani sakgnanirangara iarangara dake niani an·chingna ong·naba donga, Saitanoni. Aro dake dake niani ong·engon haida ia Smyrna mondoli je dake rakbea dake nianiko bisong man·aha. Uandakgipakode an·chingni context-o an·chingni haida chagrongjanaba donga. Janggitangko nisiatpile aro so·otako man·ede an·ching haida dake nianiko man·janaba donga. Beben iarang ong·genchim ong·oba, indiba ching sakantian a·gilsako dongeon changsaode sianikode chagronggen. Changsaode sianikode an·ching chagronggen. Da·ororo an·ching a·gilsako niagenchim ong·ode maini gimin an·ching kenenga, sina gita kenenga. COVID-19-ko man·en manide an·ching sina gita kenenga. Aro uandake manderang ia sabisioni naljoke dongna gita an·tangko simsakenga. Aro simsake dongtokenga. Iako aganeon Mati odhai 10 pod 28-o Gitel Jisu Kristoni aganpakoba gisik ra·na gita sikenga. Ua agana, aro je manderang be·enko so·ota, indiba janggiko so·otna amja, uamangna da·ken. Indiba be·enkoming janggiko nirokna Noroko nisina amgipana kenbo. Indiba be·enkuming janggiko noroko nisina amgipana kenbo. Ka·sarang, ia kenbegipa sabisirang an·chingni be·enkosan so·otna amaia. Indiba an·chingni janggikode mamungdakeba nisiatna gita man·ja. An·ching da·alo ia andalbegipa, ia namjabegipa somoio, kenbegipa somoio janggi tangengon an·chingni bebe ra·anira maikai ong·enga, an·ching niplate nina gita man·gen. Saksa bebe ra·gipa ong·enbanide, an·ching Kristo bebe ra·anira bilakgipa ong·engama? Ia andalgipa somoio an·chingara andalanio donggipa manderangna ka·dimeani, ka·donganiko on·e janggi tanggipa ong·engama? An·ching an·tangrangkoba niplate nina. Aro indake siani gimin an·ching ia somoio chanchiengon anga mingsako gisik ra·na gita sikenga. Pap an·chingni janggiko siaona galonaha. Pap an·chingni janggiko sianiona galonaha. Romrangna odhai 6 pod 23 agana. Maina papni dormaha sia ong·a. Indiba Gitel Jisu Kristo, Jisu Isolni on·ara an·chingna dringrotni janggi ong·a ine manina agana. Paponi Isolona an·pile, an·ching Gitel Jisu Kristoko an·tangni ka·tongo, jokatgipa Gitel Jisu Kristoni ra·chakjagenchim ong·ode, uni kema ka·aniko an·ching man·kuja donggenchim ong·ode, an·ching gnigipa sianiko an·chingba chagrongna gita nanggen. Uni gimin an·ching ia a·gilsako tangengmitingon, chol man·engmitingon, an·chingara an·chingni janggirangko siatgiparang nisiatna skangan an·chingara cholko ra·enbanide jokatgipa Gitel Jisu Kristoko, an·tangni janggini jokatgipa Gitel Jisu Kristo dakna gita nanggen, uno kemako bi·na gita nanggen, aro una an·pilgiparang ong·na gita nanggen. Ong·jagenchim ong·ode, an·ching haida ia gnigipa sianiko an·ching chagrongna gita nanggen, aro nangchongmotgen. Aro nike ia gnigipa siani an·chingko naljokanide an·chingna mingsa cholsan dongaia. Gitel Jisu Kristo Johan odhai 3 pod 16-o agana. Jisuo bebe ra·gipa sakantian gimagija dringrotni janggiko man·gen. Jisuo bebe ra·gipa sakantian gimagija dringrotni janggiko man·gen. Uni gimin an·ching a·gilsako janggi tangengon, aro ia an·ching salantion an·ching mai ong·gen ma·sija, basakon angni janggi bon·gen uija. Aro da·o ia siani jakgrungko an·ching mikkang chakrike janggi tangengon, na·ara angara dringrotna bano donggen chanchie niahama? Gnigipa sianiko na·a naljokna sikgenchim ong·ode, aro dringrotna Isol baksa dongna gita sikgenchim ong·ode, an·ching a·gilsako tangengmitingo Gitel Jisu Kristoko an·tangni janggini Gitel dakna gita nanggen, uona an·pilna gita nanggen, aro uko janggini Nokgipa dakna gita nanggen. Da·alo na·ara an·tangna iako dake ra·ahama? An·ching an·tangni janggi tanganiko niplate nina. Brigipa Gitel Jisu Kristoni Smyrna mondolina didiatanira ian ong·aha. Na·a siaona kingking bebe ong·e dongbo. Na·a siaona kingking bebe ong·e dongbo. Iano Gitel Jisu Kristo uamangna ku·rachakjaha. Jajrengani, kenani, ba dukni salrang bakbakan bon·anggen inenbanide Gitel Jisu Kristo uamangna ku·rachakjaha. Indiba maiko aganaha, rakbata salrang na·simangna re·baenga. Na·simang uni saobade patako galako man·gen, saobade so·otako man·gen. Gitel Jisu Kristo uamangna aganaha. Indiba iarang pilak salon na·simang siaona kingking bebe ong·e dongbo, aro anga nang·na janggini mukutko on·gen inenbanide verse 10-o Gitel Jisu Kristo didianiko on·enbanide ia Smyrna mondolina aganaha. Da·o ia Smyrna mondolini janggi tanganiko aro Gitel Jisu Kristoni skianiko aganani aro aganani kattarangko niagenchim ong·ode, da·ororo skiprakenggipa Prosperity Gospel, World Faith Movement, uamangni bebe ra·ani aro skiani gita jean, Kristo bebe ra·giparangde man·e cha·na gita nanga. Kristo bebe ra·giparangde patianiko man·na gita nanga. Neng·sikime janggi tangna gita nangja. Kangal ong·e janggi tangna gita nangja, ine skianirangko on·a. Kangal ong·e janggi tanganide, sabisiko man·e janggi tanganide, neng·sikime janggi tanganide, an·chingni bebe ra·chongjani gimin ong·a. Iara saong man·ani ong·a. Ia saong man·aniko an·ching Gitel Jisu Kristoni bimungo cancel ka·na gita nanga. Jisu Kristoni promise-ko an·ching claim ka·na gita nanga. Unode an·ching gamrangko man·gen. An·chingna skiprakanirangko on·a. Aro ia skiprakanirangde namen ia dingtang rikaniko an·ching nikatna gita man·gen. Jisu agana, Mati odhai 16 pod 24 Jisu Kristo an·chingna agana. Angni ja·man saoba ja·rikna sikgenchim ong·ode, ua an·tangko jechina aro an·tang chisolko ripee ang baksa re·pachina, inesa Gitel Jisu Kristo agana. Chisolara ian rongtalani, ka·saani, on·kangani aro saknaani symbol ong·a. Rongtalani, ka·saani, on·kangani aro saknaani symbol ong·a. Watata Polni janggi tanganiko niagenchim ong·ode, bia gam bang·anio, kusi ong·anio, katchaanio, gam bang·anio, katchaanio, kusi ong·anio janggi tangjaha. Indiba ua neng·skimanio Gitel Jisu Kristoni gimin duk chakanio janggi tangaha. Aro indake 2 Korintirangna odhai 11 pod 16-oni 33-ona nigenchim ong·ode ua agana. An·tangni duk chakarangni gimin bia, an·tangni neng·skimani gimin bia janape seaha. Aro duk chakanio neng·skimanio bia Gitel Jisu Kristoni bak man·tagip ong·a ine manide bia rasong chaha. Sninggiparangni janggi tanganiko nigenchim ong·ode an·ching nika. Uamang luxury ong·e janggi tangjaha. Gamjin bang·anio janggi tangjaha, indiba uamang Kriston an·tangko on·kange Kristoni gimin duk chake an·tangni janggi tanganiko on·en manide uamang janggi tangaha. Ia chitiko seatgipa, Parapeako segipa Johan, uaba a·rikako man·e Kristoni gimin duk chakesa janggi tangaha. Smirna mondoli, jenan Johan, Gitel Jisu Kristoni ge·etako man·e chiti seatachim, ia Smirna mondolini Bishop Polycarp, iaba Gitel Jisu Kristoko an·tangni janggini Nokgipa dakahani gimino, Gitel Jisu Kristoni gimin duk chake so·otako man·aha, so·otako man·aha. Pitor, uni chiti 1 Pitor odhai 4-o an·chingna janapa bebe ra·giparangna Kristoni sninggiparang saknaanio ba duk neng·skimani somoio maidakgipa attitude-o janggi tangna gita nangachim ua an·chingna talen rongtale janape seata. Verse 1-o bia agana, indiba Kristoo be·eno duk chakahani gimin na·simangba apsan gisikon an·tangtangna taribo. Tarie niseng so·china gitasa aganenga. Verse 12-ko nio nikanggen, ia dukrang nang·ni janggi tangani sokbaon aiao inmanabena. Verse 13-o nio nikangskagen, ia duk ong·arangni somoio na·simangara Kristoni duk man·anio bak man·pakgipa ong·a. Unigimin na·simangara katchabo, ine manide bia janape seatska. Verse 16-ko nigenchim ong·ode nikangskagen, na·simang jensalo neng·nikanirangko man·enga, uibo na·simangni gisepo, na·simangni ka·tongo, Isolni gisik na·simango donga, ine uibo bia aganataha. Aro na·simang ia saknaani man·engon, na·simang maiakna mande so·otani gimin, cha·uani gimin, ba namgijana na·song duk man·abe, indiba Kristoni giminsa na·simang duk man·bo, aro Kristoni gimin duk man·engon na·simang kratcha·nabe ine verse 16-o aganataha. Aro ia pilak duk ong·engani somoio 19-o aganataha, bebe ong·atgipao dongchina gita ua ge·etaniko on·aha. Bebe ong·atgipao dongchina gita bebe ra·giparangko ge·etaniko ba didianiko on·e seataha. Bebe ra·gipa aro chisolko, mamung dakeba chisolko ripe janggi tanganiko, mamung dakeba dingtang rikatna gita man·jawa. Mamung dakeba dingtang rikatna gita man·jawa. Kristoni gimin, an·chingni janggi tanganio an·ching neng·skimaniko, duk chakaniko, an·ching janggi tanganio man·genchim ong·ode, ia an·chingna bang·a namgnikoba ra·baa. Da·si janapanggimin gita, ian an·chingna maiakana Kristoni duk chakaniko aro uni rasongo an·chingko bak man·pana gita cholko on·a. Isolni gisikni donganiko an·ching name dake uina gita man·a. Isolni ka·saako an·ching salantio experience ong·e janggi tangna gita man·a. Aro an·chingni bebe ra·aniko bilakbatatna gita ian dakchaka. Aro an·ching Kristoni gimin duk dake chake janggi tangani an·chingara Kristoko uigijagiparangnaba an·ching Kristoni gimin chakkiko on·na gita an·chingna cholko man·a. Aro uasan ong·aija da·si janapatgimin 1 Peter chapter 4 verse 1-o an·chingna aganangkua, maina be·eno duk chakmangipa papko dondika. Maina be·eno duk chakmangipa papko dondika. Ia duk chakanira neng·skime janggi tanganira an·chingkora maiakna rongtala janggi tanganionaba dila. Rongtala janggi tanganionaba dila. Haida Smirna mondoliko iani giminan Gitel Jisu Kristo Ephesus mondoliko matna gita matnangjaha. Mamungba matnangani dongjaha Smirna mondolini kosako. Indiba maiakana gisiko man·e cha·gipa ine mitele didiakosa aganatskaha. Maina uamang ia pilak ong·e obostao Kristoni gimin chakchikaha. Kristoko uamang gualjaha. Skanggipa ka·saaniko Kristona on·e janggi tangaha, aro bebe ra·anio dongkame uamang janggi tangaha. Uni gimin janggi tangao Kristoni gimin kal·stapani ba duk chakna nanganira minggimin dake niatgenchim ong·ode bebe ra·giparangna haida ian patianisa ong·a. Patianisa ong·a. Kristoni gimin intekaniko man·engon, ba Kristoni gimin an·chingni janggi tangon an·ching neng·nikaniko man·engon, an·chingni neng·nikaniko niataniara maidakgipa attitude-o an·chingara da·alo niatenga. An·chingara Kristo baksa bakrimgiparang ong·paenga, rongtalanina cholko man·enga, Kristoni rasongko mesokna gita chol man·enga ine uienbanide an·chingara bebe ra·anio chakchikanio an·ching janggi tange Isolko mitele janggi tanggiparang ong·engama? Bebera·ao dongkamgiparang ong·engama? Ma an·chingara Kristoko ka·onange, matnange, complain ka·e janggi tanggiparang ong·enga? An·ching an·tangtangko niplate nina. Jringjrotna dongkamgipa, chianiko chegipa Gitel Jisu Kristo da·alo an·chingna Smyrna mondolini gita an·chingna didianiko on·enga. Gisik ra·taniko on·enga. Na·simang angni ja·rikgiparang ong·e janggi tangengon, na·simang saknaanirangko, duk chakanirangko na·simang chagronggen. Indiba ia pilakko chagrongengon na·simang kenabe, indiba bebeo dongkambo, kenabe, indiba bebeo dongkambo ine an·chingna da·alo gisik ra·taniko on·a. Sakantinan Isolni patiani ong·china, an·ching hai Isolo bi·enbanide, an·chingni tom·aniko dontongna. Mitela Gitel, ia somoini bako nang·ni kattarangko chingna pil·tai gisik ra·tania Gitel, na·a chingko okamaha Gitel, aro chingko okameoa Gitel, na·a chinga an·tangtangni chisolko ripe nang·ko ja·rikchinasa Gitel, na·a chingko okamaha Gitel. Ia chisolko ripe janggi tanganio Gitel, chingna altuani ong·ja Gitel, chinga basakoba duknirangko chagronggen, ning·sikgiminirangko chagronggen, basakoba chinga a·rikanirangko man·gen Gitel. Andike ong·eoa Gitel, na·a chingko watgalja, na·a ching baksa pangnan ong·a Gitel. Uni gimin Gitel, nang·ni dongpaaniko uianio chinga maikai janggi tangna gita man·gen. Chinga bebe ra·anio watgaljoa. Indiba Gitel, nang·na chinga an·tangtangko on·kange janggi tanggiparang ong·na gita man·gen. An·chingko sakantiko dilangkuchina, bilko on·angkuchina Gitel. Ia somoina nang·ko mitele, an·tangtangko nang·ni janggi pakbate, tanggipa jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·a. Amen.